nombre es Maite Martínez Manrique del quinto grado de primaria y hoy voy a exponer animales en peligro de extinción en el Perú. El cóndor andino. ¿Cuál es su nombre científico? Vultus gryptus. ¿Dónde habita? Esta ave habita en zonas de gran altura, como el Valle del Colca, a 1131 kilómetros al suroriente de Lima, en Arequipa, aunque también se le ha visto en algunos lugares de la costa. El cóndor está asociado a la cultura y mitología andina. ¿Cuál es su alimentación? La alimentación del cóndor andino está constituido básicamente por animales muertos. Solo en ciertas ocasiones pueden llegar a cazar pequeñas presas. Su gran capacidad de vuelo le permite desplazarse a grandes distancias en procura de alimento en las épocas de escasez. Características de su cuerpo. Pueden llegar a medir 142 centímetros de altura y casi 330 centímetros en envergadura. Peso aproximado: 11 a 15 kilogramos en machos y de 8 kilogramos en hembras. Los machos se destacan por una cresta y pliegue en la cara y cuello que van aumentando de tamaño a medida que el cóndor avance en edad. ¿Por qué están en peligro de extinción? Debido a la caza, los riesgos de chocar contra cables eléctricos, el envenenamiento de la carroña con la que se alimentan, los cambios de su hábitat o la intoxicación por plomo son causas del declive de la población de esta ave emblemática. El gallito de las rocas. Nombre científico: Rupícola peruviana. ¿Dónde habita? Habita en los bosques altos de la Amazonía, especialmente cerca de los acantilados con paredes rocosas, bosques húmedos y actualmente están en áreas protegidas, como Parque Nacional de Tingua María, Parque Nacional de Yanachaga-Chimillén, en Cusco, y Madre de Dios. ¿De qué se alimentan? Su alimentación está a base de frutos diversos, que crecen en grandes cantidades en el bosque, y también de insectos. Características de su cuerpo. Es una ave emblemática del Perú, de mediano tamaño. Mide 35 centímetros aproximadamente. Se diferencian entre hembra y macho, porque el macho es de color amarillo anaranjado intenso y posee una llamativa cresta del mismo color que permanece erecta y cubre casi el pico. La hembra es de un color marrón oscuro y no posee cresta. Vive en grupos de 10 a 20. Poseen una profunda dimorfización sexual, porque están en peligro de extinción. Destrucción de su hábitat ambiental. Además de esto, nuestra ave nacional también es víctima de los traficantes de animales, por sus llamativos colores. La pava aliblanca. Su nombre científico es Penelope albipennis. ¿Dónde habita? La pava aliblanca es una ave endémica del Perú. Habita en quebradas de los bosques secos de Piura, Lambayeque y Cajamarca. En este ecosistema incluye largos meses de sequías, en épocas de lluvia. ¿De qué se alimentan? Se alimentan principalmente de brotes, hojas, frutos, semillas y flores de diferentes tipos de especies, de arbustos y árboles. Características de su cuerpo. Es un ave esbelta, mide 85 centímetros y pesa 1,6 kilogramos de plumaje negro, cola larga, ala blanca y patas rosadas y una carnosidad roja en la garganta. ¿Por qué está en peligro de extinción? La pava aliblanca se encuentra en peligro de extinción por la destrucción de su hábitat, debido a la extracción ilegal de leña y madera, por la actividad agrícola y ganadera, por la cacería, por los depredadores como águila y halcones. El oso andino. Su nombre científico es Tremactos ornatus. Son animales endémicos de los Andes y la única especie existente de oso en América del Sur. ¿Dónde habitan? Habitan a lo largo de la cordillera de los Andes, desde Venezuela hasta Bolivia, pasando por Colombia, Ecuador y Perú. ¿De qué se alimentan? Son omnívoros, es decir, comen casi todo, pero básicamente son vegetarianos. Consumen frutos silvestres, brotes de tiernas palmas, miel y ocasionalmente de pequeños animales como hormigas y pájaros. Las bromelias son su principal alimento. Sus características son: miden aproximadamente 1,80 m y pesan aproximadamente 160 kilogramos.
Caminan en 4 patas, pero también se separan en 2 patas, para dar pasos cortos o alcanzar algo cercano. ¿Por qué están en peligro de extinción? Por la pérdida de su hábitat natural, por la deforestación de sus bosques, por la cacería y el tráfico ilegal de los animales que lo usan en circos. El tapir andino, más conocido como su nombre científico Tapirus pinchaque. Donde habita, el tapir de la montaña es un animal solitario. Se encuentra en los bosques montañosos y páramos de Piura y Cajamarca. ¿De qué se alimenta? Tapir andino. Es herbívoro, se alimenta de tallos y frutos. Características de su cuerpo. Es un mamífero, mide entre 2 y 2.20 metros de longitud. Pesa entre 150 y 300 kilogramos. Son de color negro o marrón oscuro y están cubiertos de pelo lanudo. Tienen el hocico largo y piernas cortas. ¿Por qué están en peligro de extinción? El tapir andino es un animal considerado exótico. Sus principales amenazas son la pérdida y deterioro de su hábitat, por el aumento de actividades agrícolas y ganaderas, y la caza ilegal. Dato importante, se le conoce como el jardinero de los Andes, porque cuando se alimenta, esparce semillas de las cuales sirven para la regeneración de los bosques. El delfín rosado. Su nombre científico es Inia geoffrensis. ¿Dónde habitan? Viven en agua dulce, en la cuenca alta del río Amazonas y del río Orinoco. En el Perú hay una reserva nacional, Pacaya Samiria, que está en Loreto, donde están siendo protegidos actualmente. ¿De qué se alimentan? Los delfines rosados se alimentan principalmente de peces pequeños, que habitan en los ríos, así como de cangrejos e incluso de tortugas pequeñas. Características de su cuerpo. Es el más grande de todos los delfines del río. Tienen un hocico largo con más de 100 dientes. Son de frente prominente, ojos muy pequeños y a diferencia de los delfines de mar, su aleta es dorsal. Es la más larga y plana. Son capaces de lanzar amplios chorros de agua por su orificio en la parte dorsal. La decoloración de su cuerpo varía de acuerdo a su edad. ¿Por qué están en peligro de extinción? Por la contaminación de los ríos, por actividades petroleras, por pescas con dinamitas, por utilizar su carne como carnada y en algunos lugares como amuleto, por ruidos producidos por máquinas, motores y la contaminación acústica. Reflexionamos. ¿Qué es lo que te ha parecido más interesante de la interrelación de estos animales con el lugar en que habitan? Que todos los animales tienen un puesto importante en su hábitat y todos son valiosos. ¿Consideras que esos animales deben ser protegidos? ¿Por qué? Sí, porque son seres vivos y tienen derecho a la vida y debemos respetarlos. Y son muy importantes porque ellos ayudan a mantener el equilibrio del ecosistema. ¿De qué manera podrías colaborar en su protección? Sembrando árboles, dando información sobre el cuidado de la naturaleza y enseñando a respetar a los seres vivos en general. Y evitemos comprar animales que no sean de uso doméstico.